فافتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين وظهر الظاهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya, alhamdulillah, pada suboh nyang berbahagia nyoe, geutanyoe mampu berhadir bak teumpat nyang paleng le pahala dan paleng mulia, yaitu majelis ilmu Allah. Tamohon tameudoa sabe-sabe bak Allah Taala, sampai meulinggai teuh. Ya, tercatat nama tanyoe sebagai penuntut ilmu. Ya, meunan. Karena status paleng gét tanyoe seorang hamba Allah meuninggai adalah sebagai penuntut ilmu. Ureuëng meununtut ilmu agama Allah meuninggai nyan desya geupeuampon. Habéh desya ngon Allah Taala hana tinggai, karena geutanyoe buet teuh sabe meununtut ilmu Allah Taala. Nyan saban lagée ureuëng meulinggai bak pintoe syeuruga. Nah, berarti ban meulinggai bak pintoe syeuruga, geubuka pintoe geucok tamong dalam, hana lé geubah laén. Bak pintoe meulinggai. Nah, meulinggai bak pintoe meulasah, meulasah jeuet tamong. Meulinggai bak pintoe meuseujid, meuseujid jeuet tamong. Jadi nyan keberkahan nyang taharapkan. Selain nyoe, tabeuet nyoe jinoe merupakan cara paleng mudah geutanyoe untuk tatambah amalan. Sabab beuet adalah min afdalit taat. Kheun Imam Nawawi dalam mukadimah kitab Minhaj, "Fa inna istighalal bil ilmi," bahwa sungguh pakai watée untuk belajar ilmu agama nyan min afdalit taat, adalah sebaik-baik daripada buet ibadat bertakwa kepada Allah. Ha, ban. Di luar biasa, pakai watée untuk belajar ilmu agama Allah. Sebaik-baik taat. Ha, meunan. Kemudian, karena geutanyoe uroe nyoe, nyoe tapakat meuratéb, nyan meunyoe tapakat, nyoe tabeuet Quran beutamat sigoe duek. Nyoe tameuratéb beutrok 1000 goe, ha, meunan kan? Nyan hék teuh. Artinya, hék, payah untuk dilakukan. Maka cara terbaik untuk tatamah amalan geutanyoe adalah deungon beuleu tapeugét majelis ilmu. Sebab bak duek ramé-ramé, insya Allah, mantong ék taduek. Ya, meunan kan? Man bak jak sagai hék, nyoe jinoe bak jak hék that-that. Ya, meunan. Maka tameudoa beurôh tajak sabe. Meunyoe mugrib, isya hék bak tajak. Ka meutheun ngon keudè kupi, ka meukalon ngon khauri. Ya, nyang le keudè kupi meutheun. Nyoe jinoe ka kafe teuma. Hék that-that. Nyan adalah makin le tantangan lagée nyan, makin raya pahala nyang ureuëng inong. Ureuëng inong hana meutheun bak kafe lah. Hana meutheun bak kafe. Hana meutheun bak acara laén. Ya, ban. Nyan makin raya tantangan, makin raya pahala nyan. Kemudian lah meunyoe suboh luar biasa, beuet suboh ataupun seumayang suboh. Karena nyoe beuet le suboh, teuntée le seumayang suboh berjamaah. Nyan merupakan tanda-tanda ureuëng seulamat daripada munafikin. Karena awak munafék han ék ipike meunyoe suboh. Meunyoe iseumeungeut ipeusaleh-saleh droe untuk ijak seumayang mugrib sang mudah. Ék tajak seumayang mugrib berjamaah, ya. Tapi meunyoe suboh pakat berjamaah nyoe hék that-that. Nah. Maka meunyoe ureuëng ka ék jak seumayang suboh nyan ka tanda ureuëng seulamat daripada kemunafikan, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Ya, nyoe ka talanjut atra uroe nyan tentang masalah najis-najis nyang geumaafkan. Jadi, permasalahan uroe nyan adalah syarat sembahyang, nyoe judul yang paling besar. Syarat sembahyang adalah suci daripada najis yang tidak dimaafkan. Nyoe yang harus menjadi catatan rayeuk ilée. Kon mandum najis peureulée suci. Oh, najis nyang hana geupeumeu'ah sehingga meunyoe na najis nyan hana sah seumayang. Meunyoe najis nyang geupeumeu'ah, adak na najis nyan teutap sah seumayang. Sebagaimana nyang ka lheueh tapeugah-peugah uroe nyan, asap. Lagée nyoe musém ujeuen, ipe ie bak tajak bak jalan nyan, nyan geupeumeu'ah. Sehingga ngon ie nyan mantong bak pakaian tanyoe taseumbahyang, sah seumbahyang tanyoe. Ha, meunan. Nah, kan? Jadi, beurangkat jih judul besar jih pertama adalah syarat sembahyang suci daripada najis yang tidak dimaafkan. Jadi pokok pembahasan dalam kitab fikih bak phon adalah tata cara untuk sembahyang. Maka untuk menghasilkan sembahyang, geupeurunoe teuk cara bersuci, taharah, karena menjadi syarat. Sebab syarat nyoe adalah sesuatu yang harus ada sebelum tamulai sembahyang. Na gak deuh rineueng? Nyoe hana deuh neupeugah. Ilôn kada hana mik, bijék nyang penting deuh. Ma meunyoe na mik deuh leubeh gét kan? Alhamdulillah. Gét deuh. Nyoe ka hana deuh nyang neupeugah aju. Jadi untuk menghasilkan, nah, ban sembahyang yang sah perlu syarat. Syarat adalah sesuatu yang harus ada sigohlom sembahyang nyan tamulai. Mulai sembahyang adalah Allahu Akbar, inan takbiratul ihram. Maka geukheun takbiratul ihram karena lheueh takheun takbiratul ihram nyan, nyan hana jeuet lé tapeubuet hal-hal yang membatalkan sembahyang. Han jeuet lé tapeugah haba, han jeuet lé tagrak-grak jaroe leubeh lé geuh. Meunyoe biet sit tagrak, dosa teuh. Nyoe ka tateupeue, nyoe ka taseumbahyang. Ka tapeugah meunoe-meunoe watèe pura-pura tu. Nyan dosa tu. Lheueh dosa baru taseumbahyang tu. Maka haram geukheun takbiratul ihram, takbir hareuem. Jadi mandum-mandum untuk menghasilkan sembahyang. Geubuka teuk bab taharah dari phon pengenalan air, pengenalan najis, pengenalan berwudu, manoe junub, tayamum dan sebagainya. Nyan meunan. Nyoe ka trok bak peugadôh najis. Meunyoe phon peugadôh hadas. Ha, untuk sah sembahyang. Maka jih peunteng that sembahyang. Ya, ibu-ibu nyang awak droe neuh, bèk tuwoe neuh aneuk, sabe neupeuingat aneuk. Bèk tinggai sembahyang, ka meurunoe sembahyang. Neupeuingat bèk tinggai sembahyang, neuyue meurunoe sembahyang. Bèk sembahyang karena dari kalon-kalon. Kalon bak teungku imum sembahyang, kalon bak mak sembahyang. Nyan han sép keu ileumèe. Beuna ileumèe droe dah sép untuk sembahyang. Ya, beuna. Kemudian teuh hék neupeuingat hana item seumayang, neupeuingat lom. Karena peuingat ureuëng duek seumayang nyan ibadah. Lagée tameuzikir, lagée tabeuet Quran. Maka, kalau tameuzikir sigoe, tameuzikir lom, ka na pahala lom. Tameuzikir lom, na pahala lom. Tapeuingat sigoe, hai ka seumayang, nyan ka na pahala lé saboh. Hana ideungoe, tapeuingat lom sigoe teuk, hai ka seumayang lom, ka na pahala lom tanyoe. Jadi tanyoe bék, jangan melihat tidak berhasil. Hék tapeuingat hana ureuëng tem, hana peue. Sabab sigoe peugah sigoe pahala. Lagée sigoe tabeuet sigoe pahala. Ha, sigoe beuet sigoe pahala. Na deungoe ureuëng inong? Sigoe beuet sigoe pahala. Le goe neubeuet le pahala. Ha, jadi hana peureulée neujak kalon. Kalau tapeuingat hai tem seumayang, hai tem tan ilée geude. Teutap peugah peuingat lom. Meunan cit tapakat jak beuet. Nyang meunyoe na ngon-ngon nyang jeumot, nyang neupeu jeumot beudôh suboh, neupakat jak beuet keunoe. Beugah tiek suboh na beuet. Teungku lôn pakat, hai tem jak. Neupakat lom. Hai tem jak, hai tem jak tan ilée. Sampai ilée nyan sigoe pakat, sigoe meuratéb, sigoe pakat, sigoe beuet Quran. Berarti sigoe tapakat, sigoe na pahala. Jadi pakat laju, bék jak pike, hana ijak tan geude. Ya, meunan. Ka meunan cara apa? Buka, tabaca tu, BO tu. Alhamdulillah. Abah aneuk miet ka lheueh baroe. Abah aneuk miet nyang meunaji, ka lheueh lôn baca baroe. Man keu ulang lom jeuet. Bismillahirrahmanirrahim. Teumasok lom najis nyang dimaafkan. Sehingga teukeunong ngon najis-najis nyan, dia jeuet nyang seumayang laju. Adalah abah aneuk miet nyang mutanajis binahwi qai'ihi, dengan seumpama muntahnya. Fayu'fa amma massathu iza syariba minal ma'in qalilin. Abah aneuk miet nyang munajis maka dimaafkan daripada barang yang menyentuh akannya barang, iza syariba, apabila aneuk miet tersebut meminum ianya min ma'in qalilin, bak ie nyang niet. Ha, nyang glah-glah gleh nyan, bék yo teuh. Au iltaqama min saddi ummihi, ataupun droeneuh ureuëng inong ka neubi susu, neubi mom. Ha, ban. Kon susu bak keudè, susu droeneuh bak tuboh neuh, neubi bak tuboh neuh. Bunoe abah jih beunajis. Ipiep di mak, nyan hana payah arah lé. Hai abah sinyak meunajis, ku arah ilèe, hana payah arah, seumayang ju. Meunan. Ka kan, ataupun tatuah-tuah aneuk miet, keunong teuk bak bibi aneuk miet nyang mantong bunoe meunajih, nyan geupeumeu'ah. Sehingga tanyoe nyang lheueh tatuah aneuk miet, teutap jeuet seumayang laju. Meunan. Ka kan? Kemudian, famul hirati mutanajjisu fil qaulain. Bak saboh peundapat imam, abah mie geupeumeu'ah. Abah mie. Hai bah lheueh ipajoh tikoh meudarah. Adak lheueh ipajoh tikoh meudarah habéh geupeumeu'ah. Kon, peue kheun, abah jih ilieh tanyoe, abah jih ilieh ija, abah mie jak jieb ié nyang niet. Nyan ié nyang niet nyan jeuet tapakèk keu beusuci untuk beuruduk lom, makna niet hana dua pula. Keumudian nyang meunurot tanyoe sangkai pleue ija krông tanyoe bunoe. Nyan di mie nyan ka lheueh ipajoh tikoh meudarah. Nyan sangkai pleue ija krông tanyoe. Hana payah neuarah tadi. Bah ipleue keudeh. Ha, ni kalian. Seumangat that. Al-khamis, kelompok yang kelimang, barang yang dimaafkan pada pakaian dan badan dan tempat. Mandum geupeumeu'ah. Ka, ka? Yaitu ar-rausu wal baulu. Iek dan ék seumpama lalat, nyan ho-ho nyang geuijak geupeumeu'ah. Geupeumeu'ah bak pakaian, geupeumeu'ah bak badan, geupeumeu'ah bak teumpat. Nyoe watèe geupeugah maksud pakaian, badan dan teumpat adalah seumbahyang, untuk seumbahyang, teumpat untuk seumbahyang. Teumpat taseumbahyang kon seupanjang musala, tapi ubé nyang teupakai di saat taseumbahyang. Ubé nyang keunong ngon ija krông tanyoe. Meunyoe ureueng agam, meunyoe geupinggang ija krông, ubé nyang geudong tapak watèe geudong nyang keuh ubé nan teumpat. Ikeue nyan hana peue meunajih. Na ék dicak inoe, ikeue bak teungoh musala. Watèe geusujud hana keunong, hana meudaleh. Walaupun huköm jih makruh menghadap najis, dekat ngon najis. Cuma nyang geukheun ngon teumpat nyang nyan. Teumpat nyang teupakai untuk seumbahyang. Teumpat nyang teupakai untuk anggota gobnyan seumbahyang. Kon ban saboh musala. Maka ék dicak bak ujong musala, ék manok bak ujong musala, hana meudaleh. Ha, nah. Masalah nyoe, umat mubée, untuk teuarah. Nyoe jinoe seumayang julée. Atau meunyoe le watée neurhah ataupun na ija laén deungon gantoe jeuet. Nyang bék nak peugah nyan hana sah seumayang. Pakon nyoe idéh bak ujong musala meunajih, nyan ka salah, ka salah surah. Nah, meunan. Jadi nyang bék meunajih bak teumpat nyang keunong ngon pakaian tanyoe watée taseumayang, keunong ngon badan tanyoe watée taseumayang, nyan ban. Keucuali najih lagée nyang ka geuatô inoe. Iek lalat, ék lalat, paih meutipék bak teumpat tasujut inan ék lalat nyan, bah meunan keudéh. Keunong dhoe ka keukeunong. Keunong ija ka keukeunong. Nyan sah. Ék lalat, iek lalat. Min kullin, daripada setiap binatang, ma la nafsa laha sailun, yang hana darah mengalir. Wala farqa fihima bainal qalilihi wa kasirihi, wala baina ratbihi wa yabisihi. Jadi, tetap dimaafkan walaupun banyak dan sedikitnya, dan walaupun kering dan basahnya. Wa misluhu, dan seumpamanya lalat adalah khufash, kelelawar. Fayu'fa an rausihi, maka dimaafkan daripada taiknya kelelawar. Wa baulihi, dan ieknya kelelawar mutlaqan. Keudi bak teungoh meulasah ipeugöt umpung seumantung kelelawar inan. Meurhot tu iek ék keunoe, seumayang laju, keunong ka keukeunong, gura. Tapi nyang keu lagée nyan, hana peue. Saban, saban. Tapi nyoe nyang ubeut nyoe, cuman ka geutuléh kelelawar makna jih khufash. Man éh na kelelawar nyang ka pasti nyang ubeut lé. Nyang rayeuk, meunyoe watée taplah tuboh jih, tacok sikin takoh, darah han meucrok-crok lagée manok, nyan geukheun binatang nyang hana darah mengalir. Jadi maksud jih adalah bukan binatang hana darah. Nyoe bèk salah-salah peugah. Binatang 'oh taplah tuboh, darah han meucrok-crok. Lagèe manok, ban daku dapu, cret, ipe darah nyan kan mengalir. Ticak jih neuplah, pam neuplah. Na darah iteubiet, tép na iteubiet. Hana meucrok-crok, nyan kheun darah na tapi tidak mengalir. Binatang lagèe ticak nyan, meunan. Kemudian lagèe laén-laén, nyan ék jih hana najis. Kiban, salah lôn peugah, kon ék hana najis. Najis tapi dimaafkan. Ka beureh? Najis tapi dimaafkan. Cuman geutanyoe karena mudah teumpat, mungkin untuk ék ticak ka tahindari. Geutanyoe droe peugah nyoe, ék lheueh raya-raya nyan, nyan mungkin tahindari karena pih teumpat pih gèt geutanyoe. Berarti nyoe deugri suatu saat tajak bak saboh teumpat, cukôp le keu ék ticak nyoe. Maka bèk neupeureumeun hari, meuseumayang juga keunong-keunong. Meunan. Bèk tamita ék nyang peugleh-peugleh nyan. Meunan. Jadi, geupeumeu'ah. Ka, ka. Dalam kitab Sabilai jeulaih that meutuléh, cicak. Cicak jih buleuen. Bak masalah ie, bak masalah penjelasan terhadap air. Cicak dan seperti cicak peugah. Contoh binatang yang hana darah mengalir seperti cicak. Nah, ka, ka. As-sadisu ma yu'fa fil ma'i wal ma'i'i duna saubi wal makan. Nya, tahu ureueng nyan. Sidom. Najis yang dimaafkan pada air dan benda cair. Hana geupeumeu'ah teukeudi na dalam pakaian dan na lam teumpat, bak teumpat. Yang pertama, bangkai allati la dama laha sa'ilatun. Bangkai binatang yang tidak ada darah mengalir lagèe bangkai semut. Bangkai, meunyoe, meunan ka, kan? Lam ie geupeumeu'ah, lam pakaian secara sengaja han geupeumeu'ah. Meunan. Lam pakaian nyoe dak teupeu na sidom, nyan pih pinah sidom nyan lé. Fa in waqa'a fil ma'i nahwu zubabin, jika jatuh dalam air seumpama lalat, summa mata fi, kemudian mati dianya lalat dalamnya air, fa innahu la yunjisuhu, maka dianya air, dianya lalat tidak menajiskan akan air. Ma lam yataghayyar bihi. Ya, benar. Waalaikumsalam. Kitab I'anatut Talibin. Bab najis, bang. Ka, ka? Kemudian, amma idza taghayyara fayunjisuhu kama marra. Kecuali baru meunajih ie ka le that rhot binatang nyan sehingga ie ka berubah. Ya, benar. Yang kedua, ma fi manfizil hayawani ghairil adami, ai mimma kharaja minhu idza waqa'a fil ma'i. Nyang na bak punggong binatang-binatang, lagèe manok, mie, iték, nyang sering-sering tanyong-tanyong. Manok teungoh-teungoh tawök agar-agar di manok nyan. Ka ipeuleueh punggong nibak agar-agar tanyoe, hana peue. Bang meunan keudeh. Piôh. Nyan agar-agar tanyoe neuwoe di julom, bèk neupeugah bak ureueng buka puasa. Punggong manok rhot lam agar-agar tanyoe. Lanjutkan. Ya, beuna. Teungoh neuwoe dabeue, manjul lah. Rhot punggong manok keunan. Bèk na peureumeun. Manok hana udép, iplueng lom nyan. Berarti punggong ni. Paléng daging prek tu ék manok nyan. Berarti nyan punggong jih mantong basah. Ka, ijak keunan kai brok ateueh kuah. Nyan bèk neupeugah bak ureueng bah beunai keunoe. Beuna. Teutap suci. Masalah ron hak ék nyan ho bilé ka. Ya, beuna. Semua binatang nyang sering-sering sajan tanyoe mie, baik plueng-plueng, ka ada punggong di dalam nyan. Bah balih daging balih tu ék, balih daging balih tu ék. Nyan geupeumeu'ah ngon kiban. Jadi kon hana najih, na najih geupeumeu'ah. Nyan lagèe mie, lagèe manok nyan. Nyan barô bateue seumayang tanyoe. Seandai jih igrôp manok ateueh tanyoe atau katakanlah cicém na tapeulara tiong. Ti tiong prek tu ék. Ha, nyan najih berarti ka. Rhot punggong geuh lam agar-agar teungoh tawöt. Nyan woe laju. Ha, geupeumeu'ah. Barô han sah seumayang tanyoe. Idong tiong nyan, balek toh ék, idong ateueh tuboh tanyoe deungon seumayang hana taparuh, nyan han sah seumayang. Karena alasan jih, hana hajat tanyoe untuk tapeudong jih inoe, hana peureulée. Jeuet taparuh bah idong pat laén. Ha, meunan. Jadi keu ie, geupeumeu'ah, keunong punggong nibak ie, hana upu. Tapi jih adong lagée nyoe, hana peureulée nyan. Nyan meunyoe biet hana neuparuh, bateue seumayang. Ha, sabab hana peureulée. Ha. Meunyoe beulatang lagée nyan sabe-sabe. Sabab hana hajat jih untuk idong bak tanyoe. Ha, walaupun hana lé toh ék keudeh. Hana hajat jih untuk idong di tanyoe. Tanyoe hana peureulée. Contoh laén, kok lucu-lucu memang contoh. Lheueh tabloe manok potong, ka lheueh geusie, ka lheueh geusam, ka lheueh geurhah, ka lheueh dumpu. Cuman lam pruet jih, ék nyan ka lheueh geuboh. Hai ka geujok pruet-pruet ngon dapo rumoh kan. Tacok teuk nyan manok potong nyan talhah bak takue. Nyan bateue seumayang teuh. Ha, walaupun tamat-mat manok potong hana najis, tapi i dalam jih na ék. Ha, lagée surah ureuëng nyan. Eungkot rayeuk. Neucok teuk eungkot droe neupasoe lam bhèe keunoe teungoh seumayang. Nyan bateue seumayang, walaupun eungkot jeuet neumat, hana najis. Artinya tamat gob hana najis dan jeuet pajoh langsong. Hana payah jak tagun lé, hana payah jak peusieng-peusieng, kab ju eungkot. Udeb-udeb ju kab jeuet cit. Meunan. Udeb-udeb takab jeuet, hana tatagun takab jeuet, hana tapeusieng takab jeuet, hana tarhah pih jeuet cit. Karena jih suci dumpeue-dumpeue bak eungkot nyan. Jadi dumpeue ka jeuet, tapi cok eungkot pasoe lam bhèe teungoh seumayang, hana sah seumayang. Pakon? Karena lam pruet eungkot na ék. Dan tanyoe, status tanyoe hana hajat untuk jak peuduek eungkot nyan lam bhèe. Ha, meunan. Hana hajat, hana peureulée bak tanyoe. Jeuet neucok eungkot neupeuduek lagée HP ikeue neuseumayang. Paham ho? Jadi nyang geupeumeu'ah, geupeumeu'ah, nyang hana hajat teutap bateue seumayang. Ya, meunan. Bèk deuek tapike di saat jih ka suci, ka jeuet tapajoh, ka dumpeue-dumpeue. Jeuet cok pasoe lam bhèe, hanjeuet. Ha, tapasoe lam bhèe nyan makna jih keu ureuëng seumayang, han sah seumayang nyan. Karena kheun meunanggong najis, pat iduek lam pruet. Ha, meunan. Najis pat iduek lam pruet. Lam pruet eungkot. Dan status tanyoe inan hana hajat, makna jih hana peureulée tanyoe taboh. Oh, eungkot nyan lam bhèe tanyoe. Ya. Ka? Kemudian lom, ma fi munfidhin nahwi tairin wa famihi ka dujajatin. Ha, ka lheueh pusat nyoe. Ha, hinoe geubedakan antara hewan darat ngon cicém. Barang nyang na bak punggong cicém. Ha, ka kan? Dan bak abah jih, abah jih geupeumeu'ah di bateue. Ha, meunan. Ka dujajatin, seperti telur-telur nyang geupeumeu'ah. Ai idza nazala fil ma'i wa syariba minhu. Itreun binatang nyan, jak jieb ie. Nyan ie nyan hana meunajih. Ha. Tapi meunyoe boh manok, suci menyucikan. Kon menyucikan. Artinya jeuet cok boh manok, pasoe lam bhèe nyan hana bateue seumayang. Sabab jih hana najih dalam. Na kecuali, kecuali boh manok kong. Kan yakin kah kong. Nyan berarti dalam jih najih, luwa jih suci. Neucok boh manok kong nak pasoe lam bhèe, bateue seumayang. Hana peureulée, hana hajat tanyoe duek tajak pasoe boh manok kong. Nyang boh manok göt, boh manok Australia neubloe. Hana pat neupeuduek, neupeuduek lam bhèe, hana bateue seumayang. Walaupun hana hajat keudeh, karena diri jih dalam suci, luwa suci. I dalam hana najis, i luwa hana najis. Nyang boh manok, boh manok göt, boh manok göt, boh manok kong, i luwa suci, di dalam najis. Maka hanjeuet takot, hanjeuet tapasoe lam bhèe. Ah, meunan. Nyang laén-laén. Enggak keuban. Ka beureh? Tempat yang keunong wudu, ha? Keunong? Tempat yang keunong wudu, ha? Ya. Jadi, droe-droe tu dipakai lem, lem setan. Ah, lem lah, LTQ lah. Jadi, pakai-pakaian, jadi keunong lah, apa tu, bak jaroe lah. Ya, ya. Okey. Watèe geuputéh memang agak sulit lagèe nyan kejadian. Ya. Nyan kiban sembahyang. Beugeuuseuha ubé jeuet sampai geucok sikin geukreh, nyang tinggai geupeumeu'ah. Cok sikin kreh wajéb, karena nyan hana susah dan mandum rumoh na sikin. Cok saking kreh lé. Nyan bèk na peugah susah. Kecuali ni susah-susah droe. Harus geuusaha ubé jeuet untuk geupeuet glé. Sampai geucok sikin geukreh. Geukreh lem, kon geukreh kulét. Lôn na lôn kreh-kreh, kadang-kadang lé trok. Oh, ka lheueh neukreh tinggai di dalam geupeumah bayeue nyan. Kahèk sabab. Kahèk tapeubuet hana gleh-gleh, bah meunan keudeh. Meunan. Nyan meunyoe kahèk tu baru. Berarti ka lheueh takreh. Oh, nyan bikon sijeuem takreh, karab 2 jeuem takreh. Meuseu bak surah leuhu ka poh teungoh 3 taseumayang. Gara-gara takreh-kreh nyan. Nyan nyang tinggai ka geupeumah, beuh. Ha, jadi bèk sah-sah nyan. Nyang hanjeuet dan hana sah seumayang, dari phon nyoe hana neukreh. Hana useuha untuk peugleh nyan, bak neupike suci. Na ié jeuet Teungku Imum, galak hana lôn ngieng. Ié utan pasoe. Jadi, meunyoe hana neuuseuha meubacut pih, ban neumat bak jaroe nyan, meuri laju, ka meuri jih teumat, gasa. Nyan seumayang nyang ka neupeubuet saat nyoe neutueng dari ié seumayang, neuwuduk, wuduk keumbali beuh. Karena bateue jih dah hana sah jih dari wuduk. Ah, meunan. Wuduk hana sah, sedangkan seumayang hana sah. Atau meunyoe bak surah jinoe, ka lheueh taboh minyeuk-minyeuk, tapleue-pleue. Nyan. Minyeuk-minyeuk ka lheueh tapleue-pleue, ka lheueh tauwot-uwot, hana gleh-gleh dit lom. Nyan nyang tinggai geupeumeu'ah. Ka. As-sabi', nyang ketujoh. Tanyoe sama tanyoe. Rausu ma baina auraqi syajarin rajil. Kotoran-kotoran nyang na bak ôn, ôn meuria, ôn ue. Bila tapeugöt bak ôn daun kelapa, na tinggai najis-najis inan, tapeugöt teuk, keutika tapeugöt teuk keu bubông, nyan geupeumeu'ah. Bila rhot ié bak bubông nyan keunong najis nyan rhot ateueh aleue tanyoe, ha, nyan hana meunajis. Ha, meunan. Karena susah that tajaga ata nyan. Betul, Ustaz. Ha, ha. Jadi, mungkin lagi kejadian, kan? Ya. Nah, najis. Jadi, tanyoe satu sembahyang keuneuk ubeut bak ôn nyan. Ya. Takheun, jadi mungkin lagi nyang di belakang, ya, tu kemungkinan nak pecah. Ya. Makanya, nyan nyoe lagi nyang takheun, lagi. Ya. Nyang keu nyan nyang geupeumeu'ah berarti nyang keuneuk peugah keu nyan. Berarti jeuet droe lanjut ju bèk na pike nang hana inan. Ha, empat kali peugah. Jadi peugah apa? Rausu, kotoran, ma baina auraqi, di antara daun-daun syajarin narajil, pohon kelapa, wa nahwiha, dan seumpamanya. Seumpama pohon kelapa, pohon meuria. Maka bak meuria nyang tapeugöt keu ôn. Ha, meunan. Bak meuria. Allati tusaqqafu, yang dijadikan loteng atau atap. Ha, meunan. Bihal buyutu adatan, pada rumah-rumah pada kebiasaan. Jadi, teungku pengarang kitab nyoe kan, tinggai geuh di India. Jadi, di India nyan na cop ôn cit, ôn bak u na cop inan. Ôn meuria na cop. Sehingga tinggai geutuléh rata nyoe. Meunyoe kitab-kitab laén jareueng na, karena di Arab ôn kurma nyang na. Ôn kurma hana iduek najih deh. Jadi nyoe sama ngon iklim tanyoe di India nyan. Artinya ideh na bak u, na bak meuria cit. Nyang ureueng gampông geupeugöt rumoh ngon ôn nyan. Jadi geutuléh teuk. Tapi bèk susah-susah dah na. Ban ka lheueh rumoh bak ôn nyan, agak meuseu na ié meuseu, rhot teuk ié nyan. Nyang bunoe sang na najih na bak ôn nyan, nyan na upeue. Ha, dimaafkan. Wilayah tanyoe ngon wilayah ideh rot saban jih. Ya. Al-Malibari, Syekh Zainuddin Al-Malibari, Malabar, India. Kon Malioboro, Malioboro ideh di nyan, di Yogyakarta. Kon nyan Malioboro, nyata dudoe kan. Lé Belanda boh nan Malioboro kan. Jadi Al-Malibari, Malabar, India. Murid Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami, pengarang kitab Tuhfah. Berarti keudeh u Mesir geujak beuet, u Irak geujak beuet. Meunan. Ka, kemudian ék eungkot geupeumeu'ah. Jadi, ié nyan keunong ék eungkot neungieng lam akuarium. Ka panyang-panyang ék eungkot inan, hana peue, hana meunajih ié akuarium nyan. Ar-rausul fi'rani, ék tikoh, wa zarqut tuyuri, dan ék cicém, allati waqa'at fi ma'i'in syurbin, yang jatuh dalam air, au khizanin saqayatin, atau bak gagang, gagang plôk ié, bak plôk ié teuma mat nyan, bak teumpat mat jih. Na meupleueng ék cicém teuh. Ha, meunan. Au qullalil masajid, atau iduek bak pucak meuseujid. Au hiyadin buyut, atau iduek bak kolam-kolam bak rumoh-rumoh. Au nahwiha iza ammat bihi balwa. Apabila ka umum bala, hana pat tasé lé, cukôp lôi ka tikôh. Nyan ék jeuet peumeu'ah. Bak pucak meuseujid, that le cicém han ék tapoh lé. Ha, nyan na ék-ék sinan. Nyoe sang rhot ié keunoe, hana peue bah beuna keudeh. Ya, ka nyan boleh lam teumpat nyoe. Itu qulalil masjid. Makna jih pucak masjid, puncak masjid. Ha, yang bulat. Tapi syarat jih le hana bisa tahindari. Na sabe. Pane ék tapoh man cicém nyan, kecuali ngon budé tapeuduek, ha. Nyan ék-ék nyan idéh di ateueh pucak meuseujid. Rhot ié keunoe, na keunong ék nyan, hana peue-peue droeneuh miyueb aman. Nyan makna jih najis nyan geupeumeu'ah. Jadi sah seumayang ngon bajée nyang na ék nyan, nyang na ié. Nyang rhot dari ék cicém di ateueh pucak meuseujid. Ha, makna jih nyan hal-hal nyang hana peureulée neujak pertimbangkan, hana peureulée neujak peususah droe, hana peureulée neujak peureumeun makna jih. Ha, ka beureh ka? Ha? Jeuet. Jeuet, bang. Jeuet. Kon ék dah jeuet. Keunong meuti u dalam nyan, meuti. Ha, jadi na basah-basah keunong keunan, hana peue-peue. Ya. Bak lheueh ju ar-rausul fi'rani, ék tikôh, wa zarqut tuyuri, dan ék cicém, allati waqa'at, yang jatuh, fi ma'in syurbin, pada air minum. Ha. Berarti meunyoe ka le bak ié minum jeuet. Nyoe ka le. Ya. Au khizanis saqayah, ataupun gagang ciriek. Mak gagang ciriek. Na ék-ék nyan. Tapi syarat jih umum bala. Umum bala nyoe ka le that. Hana bisa tahindari lé. Ya. Ka rhot tapi giliran peugah. Kan tiga dua, meunyoe bak tanyoe aman that, dah hana lé kan. Jadi meunyoe bak tanyoe, ata-ata tanyoe. Karena kalau umum bala, neurhah ju tu. Ya. Empat syarat lôn peugah, alla yataghayyarahu, berarti jeuet jieb. Dan jeuet uduk nyang han jeuet bila gara-gara rhot ék nyan, ié jih ka putéh. Phon ié lagée nyoe, bah rhot ék tikôh, ka itam ié nyan jeuet lé pakai. Phon ié lagée nyoe, rhot ék cicém ka putéh. Jadi syarat jih, yang pertama, iza ammat bihi balwa, apabila ka umum bala. Yang kedua, bisyartin, dengan syarat, alla yughayyirahu, bahwa hana ipeubah lé ék tikôh nyan akan ié. Bahwa hana ipeubah lé ék cicém nyan akan ié. Rhot lam ié, ié mantong lagée nyoe. Ha, meunan. Ié ni kon ié le, meunyoe ié le bék tanyong. Ié le bui ngon asèe igrob lam kulah, bék neupeureumeun hari, bék neupeugah-peugah hari bak ureuëng, tibok ureuëng nyang na. Karena hana meunajih ngon sabab jih grob. Sabab ié jih dua kulah, kamoe. Meunyoe neupeugah bak ureuëng, karu ban saboh gampông. Ié gah dia jak lé keunan. Sabab ureuëng ié gah na geuteupeue nyan hana najih. Hana peue, tho, tho. Tho ngon tho hana peue. Itamong asèe iplueng-plueng lam meuseujid, ah. Ah, nya, nya, nya. Itakée ngon sering, ah. Ah, itu baru masalah. Habis mudah sit dah tamak sabab kreueh na kupi. Jeuet, jeuet. Sabab kreueh jih. Kon nyan hom masalah hana sama hom, berarti jeuet tadan, berarti sang nyoe ka irah. Geutanyoe singoh jeuet tajép. Meunyoe neungieng ék musang luwak. Ha, nyang peugah keu kupi luwak sangat ék deuh. Mubak-bak itu ék. Ma lagèe ék kreueh ju meunan. Nyang meunan-meunan ju. Nyoe lagèe han ék deuh. Dak lucu. Tapi nyan nyang meuhai. Hana peue beda nyoe. Ha, jadi meunan jih jeuet rhah. Jadi lé rhah ka suci lom. Memang lagèe sot idéh jih. Cuma karena ka menyampu ngon makanan jih kan. Jadi, menyampu ngon ék nyang cair dan ék nyang kreueh dan kupi nyang meuneuk-neuk lagèe sot. Nyang teuh tarah na reuloh. Ha, jadi nyan tetap sah. Memang secara hukum sah. Maoh daging. Ék nyan jeuet keu kupi nyang meuhai sayang di tanyoe. Artinya ék tajép ata lagèe nyan. Ya, walaupun suci gitu. Ka. Bahkan wa afta Ibnu Ziyad, Ibnu Ziyadi geubri fatwa bil afwi, dengan dimaafkan. Jadi jih najis tapi dimaafkan, anhu, daripadanya tiap-tiap najis nyang ka tapeugah nyoe, fis saubi wal badan. Bunoe lam ie hana peue-peue. Artinya meunyoe rhot ék cicém di ateueh bajèe nyoe, nyan masalah geupeugah lé phon. Teuma geukheun lé Ibnu Ziyad nyoe jeuet tamai sigoe hai darah. Rhot ateueh bajèe ék cicém nyan geupeumaaf. Rhot bak teumpat ék cicém nyan geupeumaaf. Ha, meunan. Jadi nyoe tamai ikan sigoe hai darah sabab. Iza ammat bihi balwa, apabila ka le rhot. Artinya idéh pih na, inoe pih na, inan pih na. Ka le. Ha, meunan. Nyan, ék tapeureumeun lé, rhot, ka keuh rhot ju keudéh. Sama sih. Na sabe-sabe. Na nyan bisa jadi ngon karena le cicém dan juga bisa jadi dengan karena iwoe-woe bak soe. Makna mubalah susah dihindari. Ka payah bak tahindari. Tahindari jeuet. Mahèk teuh. Kahèk teuh. Kon hana jeuet tahindari jeuet, tapi kahèk teuh. Contoh jih, ék mira pati mungkin di Masjidil Haram. Jadi, mubalah mungkin itu nan bak tawaf. Nyan na jih sabe-sabe dan hana mungkin taparok, nyan geumubalah. Nyan geupeumaafkan. Geupeumaaf. Ha, nah, mangat, ha? Ka, kemudian golongan nyang ketujoh barang dipeumaáh pada pakaian dan badan, tapi han peumaáh bak ie. Nyoe ka han bak ie teuma. Nyang pertama, damul mazkur, darah-darah. Ya, jadi geupeumaáh jih pada pakaian dan badan. Darah nyan idéh likot na geupeugah, yaitu darah jerawat, darah bisul, darah nyang teubiet bak tuboh tanyoe. Ha, darah luka, ie luka, darah mimisan. Ha, ban. Darah igoe tu. Ha, darah-darah nyan. Kemudian tinul mahalul mururi. Tanoh bak teumpat lalu, yaitu bak jalan. Tanoh bak jalan nyang tayakin keunong najih. Lé lôn baca nyan. Jadi, memang cit na najih, tapi geupeumaáh. Bila han ragu teuh keunan najih, sabab hana tangieng, nyan geuanggap jih suci. Nyan hana permasalahan mubiet pih. Nyan 0%. Pih meunyoe yakin teuh na najih, karena ka lheueh tangieng bunoe uroe, inan itoh ék ubé dayah, ék leumo. Alèh nyan itoh ujeuen ka meukacu. Watèe keunong bak ija tanyoe, ie bèe ék leumo, tapi hana ijo. Geukheun nyan ie ék leumo nyang geupeumaáh. Nyang han geupeumaáh ék leumo meutipèk uma ijo geuh nyan nyang han geupeumaáh. Ampun, nyan ék leumo han geupeumaáh, nyan ie ék leumo geupeumaáh. Ha, beuna. Nyan pakon neuyakin. Karena na ngieng bunoe seupôt, ikeue rumoh droeneuh atau gampông droeneuh. Sama dengan kesimpulan nyan, meunyoe tajak u gampông gob malam-malam puasa. Tantang na ipo ie bak jalan, nyan mandum geuanggap suci, karena hana tangieng na najih. Hana jeuet anggap na najih. Nyang geupeumaáh ka lheueh tangieng na najih, sabab na tangieng bunoe. Nyan maka butuh keumaafan untuk ngajak seumayang ngon najih nyan. Nyan maka jeuet geupeumaáh. Walau jai. Ha. Tapi syarat bèk in najih, bèk ék nyang ijo nyan. Ya, kan? Jadi leuhop, ie. Kemudian dudul qazzi, ulat apabila mati. Ha, ulat nyan geupeumaah lam ie nyan berarti pinah ulat mantong ie suci. Ulat nyang na lam ie. Nyang keulapan, ma yu'fa an makanihi faqat minhu, barang nyang dimaafkan daripada bila na bak teumpat mantong. Bila na bak teumpat nyan geupeumaah, bak badan han geupeumaah. Ha. Yang pertama, zarqu sa'irit tuyur. Kotoran sekalian cicém-cicém atau seumpamanya, ai fi nahwi masajid, seumpama bak masjid, wal mataf, bak teumpat tawaf hiran peugah. Idza kana jaffan, apabila jih thu, wa ammat bihi balwa, dan ka le that susah untuk tahindari tajak. Hana rumpok jak kalon-kalon jih, tajak laju. Walam yata'ammad masya au wuqufa alaihi, dan bèk sengaja cit tabloh keunan, bèk sengaja lagèe nyan. Tajak-jak, tajak-jak, teubloh. Nyan geupeumaah ék-ék cicém nyang ka kreueh. Walaupun na gaki tanyoe basah, baleue ateueh seumayang. Meutamong keunoe, ka meubloh ék cicém. Ha, ka. Gaki droen basah. Nyan hana payah na rhah balek, jak seumayang laju. Deungon syarat bèk meutipèk ék cicém nyan bak gaki. Bunoe lheueh tabloh, hana meutipèk. Atau na meutipèk, neupleue lé bèk-bèk tamong keunoe. Jeuet pleue hana payah rhah. Ha. Ha. Jadi, hana payah jak rhah. Jeuet tapleue mantong. Ék leumo ka meucampur ngon ie di jalan, kiban nyan gurèe, geupeumaah ie jih. Dipeu ateueh siluweue kiban na suci, hana suci tapi dimaafkan. Nyan bèk salah bahasa, bahasa jih, jih najis, ie keunong meucampur ngon ék leumo berarti nyan ie nyan meunajis. Tapi dimaafkan. Ya, artinya hana payah na rhah hari, seumayang ju ngon ija nyan. Nah, ka? Ka. Tapi nyang geupeumaah, nyang pertama, seumayang phon. Seumayang keudua hana lé ngon ija nyan. Keucuali lom, hana lé ija laén. Atau ija peunteng, lagèe contoh bajèe kèt, lagèe droeneuh sijuek. Jadi, karena musém sijuek, payah pakèk bajèe kèt nyan. Keubeutulan ka keunong ata tapeugah bunoe. Ya, ka keunong darah-darah, ka keunong ie-ie ék leumo. Bajèe kèt ka hana le, saboh sagai paleng na tu. Jadi teungoh peureulèe pakèk lom, pakèk ju, walaupun lom pok rhah, sabab hana laén. Ya, beuna. Ya, contoh meunyoe di Arab tadi nyang musém lupi kan, sebab idéh na salju, na idéh. Jadi bajèe pih nyang pih saboh, bajèe lupi saboh, bajèe biasa le. Jadi bunoe dia tajak ka keunong ngon najih bak bajèe nyan. Ka geupeumaah lé ngon seumayang bak phon. Seumayang keudua, peureulèe lom bajèe nyan, geupeumaah lom. Sabab bajèe nyan hana laén, ya kan? Troh keunan kan ngieng lam agama. Ha. Jadi hana susah tu. Tapi nyang ingat, bèk ék leumo, nyang geupeumaah ie ék leumo. Bèk deuh ijo meutipèk. Ijo, noh ék leumo ka. Ban neumat, ma meuri ju, ji ju. Nyan han geupeumaah. Nyan beda antara ie ék leumo ngon ék leumo. Ya. Nyan hana noh beda ndak, nyak meurunoe lom. Ya. Ka, ka? Walam yata'ammad, berarti syarat bak ék cicém tanyoe bèk sengaja nak bloh. Meunyoe sengaja nak bloh, han geupeumaah. Salah droe, nanti galak neubloh ék leumo. Meu ék cicém. Nyoe tawuduk lam kama manoe nyang na WC jeuet, jeuet. Ha, hana peue pun. Karena lam kama manoe nyan, kon na WC nyoe, si harus na jinoe, hana rugoe peugöt, habéh péng mantong. Peugöt ka kama manoe toh hana peugöt WC, ka tabrak rugoe jinoe. Ka mangat that. Lagèe bak dayah lôn, lôn peugöt. Péng keu lheueh habéh, watèe teuh keu utôh mantong, karab trok 10 juta, nyan keu tapeugöt nyan mantong, ya. Ban. Ban ka rugoe meuhan peugöt. Ite taniet lôn rafa hadah karena Allah. Karoh taba nan Allah lam WC. Kiban hana peue ka jameun, maka jih neuék beuet beuseuréng beuh. Ngat carông lom droeneuh. Beuseuréng neuék beuet ju. Lam até pun ka lheueh man. Kiban muphom nyang urée, ka jameun ka muphom. Ya, hana peue. Pakon hana peue? Karena sebenarnya nyang jadi masalah sinan nyan le salah ureuëng peugah. Nyang jadi masalah nyang huköm jih meukruh pih kon hareuem. Meukruh, até meukruh hana göt. Jika seandai jih ateueh kloset teumpat toh ék inan tameuwudu, maka hana ureuëng sira geutinggong lagée toh ék nyang keumeunan meuwudu. Nyan meunan geutinggong di kloset. Jinoe keuneuk meuwudu, geudong sagai ateueh kloset. Geucok di ié geurhah. Até geurhah jaroe, rhot lé ié keudeh lam kloset. Nyan nyang meukruh, bukan haram, meukruh, meukruh. Jadi tidak baik, tidak bagus. Jadi meunyoe lagée pertanyaan gobnyan, bak ujong WC na, bak ujong kamar manoe na WC. Nyang tanyoe tui seumayang inoe, ideh WC. Inoe pula. Hana buku. Dan adak meudak teungoh toh ék pih, neumulang Quran ngon toh ék. Hana meukruh. Hana meukruh. Meumukruh tan. Teungoh toh ék teungoh meumulang Quran droeneuh. Ya, hana meukruh pih, karena latih. Hai bahkan lagée nyang peugah, até taniet nyan keu latih saja lôn rafa hadah karena Allah. Bak roh geuba karena Allah lagée WC kiban. Hai pun daleh meulatih. Ya, benar. Ka? Jadi huköm baca Quran lam WC meukruh, kon hareuem, hana hareuem. Meukruh, karena meukruh hana göt. Karena hana göt, leubeh göt bék neupeubuet. Berarti meunyoe neubaca Quran hana dosa. Meunyoe hana neubaca karena neuanggap WC hana göt, berarti na pahala. Tatinggai baca Quran lam WC na pahala karena meninggalkan buet makruh. Ha, beuna. Neukalon kitab Furuq Masail bab-bab najih biraya geutuléh inan. Itanyong lé ureuëng bak ayah, bak Imam Ramli, pengarang kitab Nihayah, nyang saboh leting ngon nyoe Syekh Ibnu Hajar, gurée pengarang kitab nyang tanyoe beuet nyoe. Itanyong lé ureuëng, "Kiban huköm baca Quran lam WC?" "Boleh." Jawaban jih, "Boleh ju, tapi meukruh." Bak ujong tamah tapi meukruh. Hah? Nyan ni kan teukeujot ni kan? Neukalon dalam kitab Sabilai, daerah halaman 58. Ha. Mungkin ureuëng le salah peugah inan. Sebenarnya huköm jih makruh bukan haram. Cuman oke lah, geuanggap haram supaya bék geupeubuet. Karena di saat makruh bila tapeubuet hana dosa, bila tatinggai na pahala. Mana permasalahan nyoe ureuëng keuneuk meuphai-phai keudroe jeuet, jeuet pun boleh mah. Kadang nyentuh teungoh ujian, aneuk miet teungoh ujian, hana watée laén. Lam WC nyang na watée untuk meuphai, ka keuh meuphai jih na. Ha. Nyoe Furuq Masail 25 halaman. Kalau nyoe kitab Furuq Masail. Bab, bab najis. Nyoe bak awai bab ju. Pertanyaan jih geujaweueb lé Syekh Muhammad Ramli. Dan geupeugah nyoe fatwa ayah lôn. Jadi dari ayah gobnyan ka lagée fatwa. Ha, beuna. Ayah gobnyan ureuëng malém cit. Cuma hana geukarang kitab lagée nyang karang. Ha, beuna ka kan? Memang teukeujot dah deungoe kan? Sabab nyang ka tapike teuh lagée tadeungoe awai, padahai nyang tadeungoe awai salah. Geutuléh lam kitab Sabilai. Wa hadhihi manqul. Dan inilah pendapat yang dinakalkan dari Rasulullah. Ha, sidroe sagai nyang peugah hareuem, tapi peugah hareuem karena takot-takot nyan lagée, takot-takot nyoe lagée nama Allah, takot-takot meunajis. Nyoe Al-Quran hana meunajis, sabab Al-Quran hana meunajis. Bacaan jih hana meunajis. Tapi meunyoe tapeutamong Al-Quran, takot-takot keunong najis bak Al-Quran nyan, nyan dosa teuh. Keunong najis bak lembaran. Nyoe bak Al-Quran nyang tahafai bukon keunong najis man. Beuhék tahafai ka keunong najis. Ha, beuna. Jadi pendapat yang kuat dan yang manqul adalah makruh, bukan haram. Ka, kan? Yang menduga haram salah. Nyan hal-hal lagée nyan, berarti, pendapat leumah jih haram. Pendapat laén haram. Tapeugah, tasebutkan pendapat nyan, karena geutanyoe hana tateupeue, nyan dosa teuh. Keucuali na niet teuh untuk tajaga ureuëng bék sampai ianggap remeh, sehingga icok Quran, iba lam WC keunong teuk najis, nyan sagai. Ha, nyan nyoe niet teuh nyan tapeugah, artinya tatôb bab ju, lam Quran bék, lam WC bék kaba Quran. Ha, nyan jeuet na pahala rot nyan untuk menjaga. Tapi meunyoe ka tafatwa, tapeugah bahwa nyan hareuem baca Quran lam WC, nyan dosa teuh. Huköm hana geupeuhareuem lé Allah, bék tatamah lé tanyoe, keu urusan tanyoe tamah-tamah huköm nyan. Ha, beuna. Ha, ni kon gura ka tapeugah lagée nyoe kaseb. Jadi hana dosa. Jadi ngieng di lam kitab Sabilai, bab-bab adab khalak, adab WC, adab qada hajat. Phon geupeugah, meunyoe lam blang, meunyoe lam uteuen, hareuem tahadap kiblat. Nyan kon ramé ureuëng salah nyoe. Nyang geupeugah hanjeuet hadap kiblat deungon toh ék bila, nyang inan toh ék, ha, bak lapangan. Kon teumpat nyang dibuat khusus. Lagée contoh WC. Bila teumpat ka dibuat khusus, hana lé huköm kabeh. Neuhadap kiblat jeuet, neubelakangi jeuet. Itu lam rumoh na WC. Hana, nyan hana huköm lé. Paham? Nyang geubi huköm keu teumpat nyang kon ipeugét keu WC. Nyan contoh, lapangan bola ka tatoh ék di inan. Binéh laôt ka tatoh ék di inan. Lam blang ka tatoh ék di inan. Berarti inan kon teumpat WC. Nyan inan neuhadap kiblat hareuem tatoh ék. Atau neubelakangi kiblat. Atau tatoh ék. Keucuali teungoh neutoh ék, nyoe kiblat keudeh. Neutoh ék keudeh, cret keudeh. Ipot angén, cret ipot angén keunoe. Neubalek tu. Ngat bék ipot ié di nyang keurôh. Sabab nyoe tatoh ék meunoe kon keunoe. Nyoe ipot angén ka ipot keunoe. Teungoh ipot angén neubalek tu keudeh, kamoe beulakang kiblat. Nyoe surah toh ék lam blang. Tadong aju hana ureuëng. Surah toh ék meunan laôt. Nyan walaupun meubelakangi kiblat, han hareuem geupeugah. Jadi ulama trok keunan na huköm. Pakon han hareuem? Karena menyelamatkan peukara nyang leubeh rayeuk, yaitu bék ipot ié ateueh ija, gara-gara ipot lé angén. Nyoe ipot ié ateueh ija ka hék darah lom. Jadi meubelakangi kiblat tapeukeue keudeh atau tapeukeue keudeh, hana hareuem, dan tatoh ék bak teumpat nyang hana bintéh. Ha, tatoh ié. Pakon? Karena menghindari peukara nyang leubeh rayeuk. Nah, mana? Jadi kaidah jih, dar'ul mafasid aula min jalbil masalih. Menghilangkan keburukan, yaitu keunangan ié bak ija, leubeh gét daripada mendapatkan kebagusan, yaitu menjaga tidak menghadap kiblat. Ha, makanya kaidah jih. Trok keunan na huköm. Tapi bék salah surah. Nyang tadeungoe gulu salah. Hai, bék kapeugah WC lagée nyan. Ataupun jak protes bak meuseujid. Hai, bék kapeugah inan teumpat toh ié lagée nyan, nyan meuhadap kiblat. Padahai salah. Hana peupuléh meuhadap kiblat, bak ka tapeugah teumpat ka tabintéh. Kampung kan. Jadi dalam rumoh nyang ka meuhadap kiblat nyan hana meudalée. Nyan contoh geuh tanyoe teuseu na jih meuhadap kiblat hana meudalée. Bék na teupike nyan, tah hana peureulée pike, na teupike, pike laén-laén. Ka, meunan payah ka tem. Lagée ureuëng nyang tueng ié ngon geulang, mungkin nyan dimaafkan. Han, tapi sah seumayang geuh nyan. Bila hana puléh geuh, ka jeuet nyan. Nyoe puléh keu dah. Ha, le that pahala nyan. Nah, keu bék neubayang lé nyan, keu ureuëng nyan keu droe seumayang lam najih ju. Raya pahala droe ngon kamoe nyang sehat. Meunan. Cuba neupeugah, ha? Ah, karena gobnyan teuk lagée nyan, kan, ya. Ada gata saboh-saboh, hana payah karat-karat. Jadi gata cup-cup, cup-cup, na geuda-geuda puléh. Hana payah karat-karat. Ha, karena gobnyan tinggai seumayang kon karena sengaja. Ah, seumayang gobnyan lagée nyan kon karena sengaja. Karena berapa? Karena mudarat. Ha. Nyan han sah lam mazhab Syafi'i. Nyan dalam mazhab laén na nyang ringan ata nyan. Ha, cuman nyan bak meusambong langsong lah. Ha, jadi kok nyan pih hana suci, ya. Bak meusambong langsong, ha, meunan. Jadi agak rek masalah. Jadi leubeh gét inan hana sah, ngat le pahala gobnyan. Mana hana sah, wajéb qada. Tapi gobnyan wajéb seumayang. Ha, gobnyan wajéb seumayang, lagée nyan laju, kiban na peugah, nyang peugah hana sah, meubalek bahasa jih. Sah dan wajéb qada. Sah seulama sakét dan bila puléh wajéb qada. Ha. Untuk qada jih hana wajéb segera. Jeuet qada pajan-pajan na watée gobnyan. Hana wajéb segera. Ha, meunan. Nyang kadum nan kan? Nyan Teungku Abdul Muthalib. Nyang keumudian nyan bék susah lé. Ka jeuet. Gak, gak, kiban. Kalang ukée hana rayeuk. Kalang lam ukée? Kalang lam ukée. Ha. Eh, ukée. Eh, ukée. Ya. Kalang. Tapi hana rayeuk gitu. Tapi membayar. Nyan kiban, menghadap kiblat ngat gét. Ah, eh, ukée, lam kitab nyan na khilaf ulama. Bila tanoh-tanoh nyan pasti ju trok ié, karena tanoh menyerap ié. Tapi bila minyeuk nyan geupeusaban ngon alat nyang bisa meunegah trok ié. Meunyoe minyeuk-minyeuk seulendé, berarti neupeugleh ubé jeuet. Lagèe ureueng-ureueng jak bak peue takheun bak bengkel lah. Nyang tinggai ka geupeumeu'ah. Jadi, ék ukèe sendiri khilaf ulama. Imam Ghazali troh. Ya, na salah Imam Ghazali troh. Na ék ukèe troh. Ha, beuna. Jadi, meunyoe bak droeneuh nyang gèt neupeugleh, nyang tinggai nyang hana gleh, berarti ka keuh. Sehingga na aneuk miet carông sidroe i dayah Blang Beuladé. Ijih meu-ék ukèe karena jih ureueng kuto. Itegur lé ngon nyan. Hanya ék ukèe geuh droe itam that. Ijaweueb ijih, hana ka baca lam kitab I'anah. Hana aneuk miet carông nyan. Iteupeue jaweueb, hana ka baca lam kitab I'anah, nyan khilaf geupeugah. Berarti na nyang peugah troh, na nyang peugah han. Nyan carông tanda ureueng nyan. Iteupeue mamai lam kitab, hai walaupun keudéh, atra nyang kureueng gèt ka. Berarti na pat dong jih sah seumayang walaupun meu-ék ukèe. Di ureueng meu-ék ukèe bèk neukheun-kheun, apa? Paham na keudéh. Man takheun gara-gara luwat tu kan. Ha, ka. Jadi hana ka baca lam kitab I'anah. Apa ngon jih? Jeuet takheun tuwoe ada buah na teuingat. Eh, sabar deh. Ada pun ditanjek ngon jih nyan. Wallahu a'lam bishawab. Demikianlah. Jadi nyang gèt neupuji karena na sebagian ulama geupeugah han sah na ék ukèe. Mai dia ka meukarat ka peureulèe that ka tadong bak sah, sabab ka peureulèe kan. Ha, demikian kita ada keliru, mohon maaf dan beutôi ngon kitab nyang teuma ileumèe dan pahala. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita berselawat yang berkat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala